Kedam tang por hut Assam pen Meghalaya state angbong longle ahoy kachepa king ponja phanpura Meghalaya CM Conrad K Sangma pen Assam CM Dr Himanta Biswa Sarma atum chingwai chingsai ponsi Union Home Minister Amit Shah along anta kachingwai asai dingponlo Bangsu kachingwai padoponde penapi West Karbi Anglong pen West Danger Hills District mate Meghalaya state ahoy along bangke pejo pen ahoy lam pen ajok nangchar vo bomsi Kedam tang jang mini phai kre troxy pen non an chiklo ejon plengkai an soluk sodak amongwe ham hidet lo ahoy long soluk soda phuthak monsam ke pathir ponji phanpura KAEC CEM Dr Tuliram Ronghang pen ja ponsi kedoan racharya song lapen ham phanga song atum pen Diphu Arboretum Camp Craft Center long kachingwai padupon Bontar laso kachingwai phijong ningkreng terona rong along abang ke hon thememe chomang atum inut akarbia hem me kai bidam chok Bangsojo Kedamtang Aruni Phai Krep Ho Arni Karbi Students Association KSA pen Methang Asahem Diphu Rongi Hangalong Kachesong Asai Dingpon Bangso Kachesong Ahut Karbi Anglong along le kapre kaphan ki PG po bangke nitum chekhoi dun thekhe Napen give and take policy bangke nitum chedon dun thekhe pusi hang sarlangpon West Karbi Anglong along le Block 1 pen Block 2 along le bangke Karbi Anglong aphan si pek bet lo pusi kedam tang 1952 aningkan ahoy ka chepek ho chethak bet lo bonda non bangso give and take policy nang klang det mana phia bangke puthot long le ahoy alam pen soluk sodak nang do kokli lo pusi KSA claim bang pen ninje pon rada tum unale thurpak pusitame ilitum kyun e ason si mandam kobi poloma polotang te piniani si haladak army kenang ji an army ave police deploy ningan deploy play bang Meghalaya pen ke bang ke government agent si kachera pen si bang ke ili Karbi Anglong long le long lut po Karbi phana reng paso po Karbi property me thor pola puson sinang cheman bom lo sitame ili tum Karbi Anglong pen polotang te piniani si khanduli det kali army det kali ladak akisung ke ili tum block 1 block 2 Block 1, Block 2 ke ilitum in the year of 1950s anika urut bangke jija Assam government में Meghalaya government kachingwai hut ke Block 1, Block 2 ke la bangke Karbi Anglong asi piat lo pusialang tum chingwai lo puai bit bisame non give and take a policy nangkang lo pupen ke ili Karbi Anglong long so look so daga tomon border area long le lo la sila so media tu ni li kachone ngri kang tu ka bangke la lo je Block 1, Block 2 la ben khanduli area long to an juntu border area Karbi Anglong long kachira don hala daga bangke police atum mate army atum ong dung pen deploy nang po Bangso longle ahoy kache rai duna joini Alberti monga bangke arenga hukeso ahir kang tang rajok Guwahati rongso pialong ansi sejelang damnang koklo lasila puan hangjo hang hai anta Karbi Anglong Autonomous Council kachare atum langdun prong puta kache song ahut ningje ponthu alang litum 1951 pen ilitum Karbi Anglong Autonomous Council long that pen apit non puan till 70 years to that apis tame border area long non puan development bidam the halada thana sitame jila thana sitame bidam thekhe towar sitame mesen towar pondek the ajoksi non puan ta halada gabang border issue bang non ta labang do bomlo ba do welo Lasenon Prabjin pen ahoy kedo akarbia tuma phan ke raikom ji aphan armu oksu pen danglo raikom sai ke aphan adim along an toy pen adui ahoy along monsam pathir pon serak nangji puta kache song ahut ningje pon News report Karbi Anglong live